Екатерина Бебиа-ԥҳа ари ашәҟәы аҿы аԥхьаҩцәа идлырдыруеит лара дызхылҵшьҭроу, Кәтол ақыҭа иалҵыз Бебиаа раԥшьҭра аҭоурых. Автор лаԥшьҭра ашьақәыргылараҿы лхы иалырхәоит лхатә зҵаарақәа. Урҭ инарываргыланы, акыр илеиҳабацәоу ргәалашәарақәагьы ақьаад ахь ииалгоит. Убас маҷ-маҷ иалыршахеит «Бебиаа ҳаԥшьҭра» захьӡу ашәҟәы аҭыжьра азырхиарагьы. Аԥхьара агәахәа дуӡӡа снаҭеит. Зегь реиҳа сара иџьасшьоз, иахьагьы иџьасшьо, иара зҩыз Катиа Бебиа лхаҵкы сҭааит сара. Убыс гәыкала, илҭахны, зегь реиҳа илзааигәоу, шьала-дала ауаа дрыхцәажәоит. Здунеи зыԥсаххьоугьы рыԥсы ҭалҵеит. Абра иуацәажәоит ашәҟәы уанаԥхьо. Ара иҟоуп аҟәыӷара, ара иҟоуп адырра, ара иҟоуп аԥыжәара. Ашәҟәы автор Екатерина Бебиа-ԥҳа ҩышықәса раԥхьа нап алыркуеит лаԥшьҭра аҭоурых иазкны аматериалқәа реизгара. Лара илҳәоит, лгәы ишалоу уаанӡа илаҳауаз зегьы иаразнак иахьанылымҵоз, аха уи аҩыза алшара аныҟала, аамҭа мгакәа далагоит ашәҟәы аизгара. Уи аҟны илывагылеит ԥшьҩык лашьцәа аижәлантәқәа. Зегьыҵәҟьа рҭоурых сзымҳәазаргьы, иахьынӡасылшоз схы самеигӡеит. Убри аҟынтәи сашьцәагьы иргәаԥхап, ажәларгьы иргәаԥхап ҳәа агәаанагара сымоуп. Ари ҭоурыхуп, ианҵоу ыӡӡом, уи зыԥсы ҭоу баҟоуп. Сара сзыҳәан абри саб иҿаҭахьа насыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, зегь раасҭа изҭахыз саб сзааӡаз, сзыхшаз иоуп, иԥсы иабоит, игәы ҭакы насыгӡеит. Ашәҟәы актәи ахәҭаҿы ирзааҭгылоуп Бебиаа аижәлантәқәа 15-тә аахыс зыжәлар рҟны ахьӡ-аԥша змаз ахацәеи аҳәсеи нагақәа. Аҩбатәи ахәҭа рызкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Бебиаа аижәлантәқәа ааҩык. Ашәҟәы иагәылалаз афырхацәа рфотосахьақәа раӷьырак автор илҭыхымҭоуп. Ашәҟәы еиқәыршәоуп иахьатәи аамҭа иақәшәо. Апоет иажәақәа хәыҷык иԥсахны иуҳәозар, ты памятник воздвиг себе нерукотворный. Уи иаҵкыс еиҳау акгьы ыҟаӡам. Сшәеигәырӷьоит, абибиақәа, сшәеигәырӷьоит шәхылҵшьҭра, сеигәырӷьоит шәҿар, убыс егьырҭ зегьы ирҿыԥшуа Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәымазаап. Аӡыргараҿы ашәҟәы ҳамҭас рнапаҿы ирыҭан уи аџьабаа дызбалаз зегьы. Автор дақәгәыӷуеит иахьа ирыҵагылоу аҿар рабдуцәа рхәышҭаарақәа ишрыхьӡыӡаало, раԥшьҭра 15-тә аахыс ирымаз атрадициа бзиақәа ишрыцырҵало. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.